Dul, nya babe lu sehat di rumah, Bek? Alhamdulillah, Pak, sehat semua. Syukur dah kalau nya babe lu pada sehat mah. Iya, Pak, alhamdulillah sehat. Sebenarnya sih gue pengen main ke rumah babe lu. Cuman gue tau sendiri kan, gue nggak bisa naik sepeda. Lah minta anterin tuh gua sama Bang Yadi. Lo kalau mau nganterin ke saudara rumah nanya kalau mau nyabu pisan. Lo tau sendiri sih Yadi, bocah daglok begitu mana bisa diandelin. Nah, ini ngomong-ngomong, abang masih lama, Mbak? Saya kalau masih lama saya pulang aja ya. Saya juga ada janji ini, ditungguin sama orang. Lalu buru-buru amat lu tuh kopi. Lu tuh lu sediain. Kagak sih ditungguin orang ini, Pak. Udah janji dari kemarin, saya udah janji ini. Siapa sih yang nungguin lu? Cewek. Iya, laki-laki pengen tahu urusan anak muda aja. Ya lu tau lah, gua kan gini-gini juga bekas. Bekas apaan, Mbak? Ya bekas, gua juga bekas muda. Lah, gua dulu ngalamin mas muda lah. Emang lu doang. Mana ya? Iya deh, Pak, saya tungguin setengah jam lagi. Itu suka kopi, cicipin, dan ngeliatin aja. Iya, Pak. Saya jajalin ya. Iya, Pak, saya jajalin ya. Syukur orang mananya gurih bener ini. Ada-ada lengket, Pak, sukronya. Tapi enak nih, gurih. Tumbarnya berasa. Beli Bang jadi, Pak. Boleh jadi lengket, membobot mulut. Mood. Apaan sih, Pak? Lagi mana maksudnya? Jadi begini mulanya. Aduh, ini gue ngebet banget ini ya. Masih terasa aja sakit ini. Dulu kemarin habis minum obat ya. Lapar lagi nih. Aduh, mana nggak ada apa-apa lagi nih. Nah, ada sukro nih. Aduh, sakit. Aduh. Gue sakit. Buset. Jadi ini sukro bukannya lengket kayak boba mood semua. Nah, itu lu tahu.